Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan sahlan. Arkan zobinor izzotdar murubbi hozorot ól, bafdada dinor mirasdar ól, decót bidecót zedún niki asó, Rohingya, añár torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah subhanahu wa taala, Allah ye beggúnore mozlum Rohingya decót bidecót zedún niki asé, Allah hefazot gorí rakók. Hár ekkán bola musibottú basai rakók. Zedún biyaram ókkol asé, Allah ye biyaramoré cefa douk, amin ya rabbal alamin. Ar fañs woktiya nomaz gán thaim motafek jamator sáte foribólla more óite onorare óite Allah ye toufik douk, amin ya rabbal alamin. Aziya fura Rohingya sámmottú ekkán video loi házir óiyum, 2 minit 52 sekend. Aziya tarík óilde 7 tarík September, 9 mac 2024, cónibar. Aiyó báiyain, 2 minit 52 sekend video yián download goríyore fúni. Hontará fúni bade bóle hoilé, ziín niki Bangladecór muhajiri kemot añárar maa boinaindóre zulum gorór, Bangladecór MPM fulic loiyóre, ze tará dhaháti gorór, raitta rait nicímma de uçíyore maa boinaindóre zená gorór, ziín niki tabbigiri gorór, yaba tabletor bebsá gorór, Mog Bormar godfather boni dalali gorór, tabbe gorór, e báiyaindóre hoó zadde, Allah taala ziyán niki san onorá dehór matár uore, 15 din zunappor, 15 din añdár. 15 din zunappor, 15 din añdár. Toi añdár yiánor mazé solafira hom gorí fare. Añdár yiánor mazé 15 din añdár yiánor mazé Allar ebadot goillé Allaye bicí kobul goré. Raitta rait nicít uçí uçí añdáror mazé eriya. Te ódode 15 din zunappor yiánor mazé ódode Allar ebadot goré, goillé Allar ebadot ódode Allaye kobul gorílo. Ó lekin tuñí zunappor faiyó bóli, tuñí zunappor faiyó bóli, 15 din zunappor faiyó bóli, añárar mozlum Rohingyare héndilla zulum gorí nofaré. Héndilla zulum gorí nofaré. Báiyere bái héndilla kotol gorí nofaré. Báiyere bái nizor koumore, nizor báiyore, nizor bái boinaindóre héndilla zená gorí nofaré, dhaháti gorí nofaré, kidnap gorí nofaré. Nobuzó? Te báiwaye ki hoódde ekká fúni. Báiwar ziyán niki muúntu onorá video dehór, Bangladecór Cek Hasina 16 bosór rajniti goijjé dé, híbar ukil, kuthor ukil, hái kuthor, Suprim Kuthor ukil. Toi etará hodún Bangladecór alem ókkolóre mari félaiyé dé. Onorá añára bekkúne hoi fari, 2012 salor mazé BNPr ziín niki raza takkar manúic 55 zon ne hozon, ek thaimor mazé 1 minitor bútore sáf gorí cóhid gorí félaiyé. Etará yá kuthor ukil ókkole. Aijja báiye hoó fán tarár uore hondilla sáza. 15 din añdár, 15 din zunappor. Te zetará niki añárar Bangladecór muhajiri kemor mazé zetará zulum gorór. Ó bái, zunáfor faiyó siri, zunáfor yá diyé dé Allaye. Ó lekin Allar hañsé za foribó, bol héto din no táke. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar bol hoçé giyói. Bangladecór Sheikh Hasinar background hoçé giyói, hondilla beizzoti, hondilla fura Bangladecór zonomonoye action lor. Yián báfi sa. Onorar uore yó héndilla aibó, fura 50 lak Ruáingaye onoráre cúri no dibó. Ziín niki Bangladecór muhajiri kemor mazé añárar maa boinaindóre mari felor. Nakosúri báiyaindóre Bangladecór MP fulis loi miliyóre, thiañ hábaiyóre, ziyól golai dór. Boloi idiri, 15 din zunáfor faiyó siri tui. Tolla eddin aibó. Tolla eddin aibó, guarantee aibó de yián. Allaye hoiyóte rakíliri. No buzó? Aziya añára Ruáingar hálot kúllon no far, doriyar mazé bácedde fanir mazé. Kul sóito no der. Kul sóito no der. Aziya boloi idiri aibó. Bangladecór mazé 16 bosór Sheikh Hasinaye kemota gorí doinali baiyí diri. Alhamdulillah, nojuwan fuainde, eskulla fuainde Allar zikir loiyóre rastat zettór lami giyói, Bangladec ekkubarot zonomon háito óiyore Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar ekkubarot India Narendra Modir bukor mazé foóñsai diyói. Te bad baki kuwór ukil, chairman, MP, 16 bosór koumoré zalaiyé dé, Bangladecór zonomonoré zalaiyé dé, híinor hálot onorá sóala. Hotá buzí faijjó né? Hétolla hoitó saidde, añárar mozlum Ruáingga fanir mazé bácer, onorá kul sóito no dór, olfo kessú Ruáinggaye. Onorár uore yó endilla sáza aibó, guarantee yián Allaye hoiyóte rakíle. Koume onoráre cúri no dibó. Wallahi cúri no dibó. Onorár nam gran Arkan, Arkanor mazé fata ziín niki asé, gasór mazé, híinor mazé ódde nam leikká. Zetará zulum gorér. Buijjó né? Bangladecór muhajiri kemot. Híya baade groundor bútore zedún tabbek ókkol asó, onoráre 15 din zunáfor faiyó diri, 15 din adár ki no aibó né? Yián onoráttu báfa foribó, guarantee báfa foribó. Allaré no dhoró diri, moutor uzu kéyal no goró diri, ó lekin eén uggúa thaim aibó dé, faní háibolla, áñçibolla, héndilla Ruáingga koume zetará zulum gorór, hétararé hoóidde, e Ruáingga koume onoráre kodom maitto no dibó. Yiáno onorá buzí faribá. Só báiyain, aiyó, bái uaiyé, Bangladecór Cék Hasinar amolor mazé ziín niki kuwór ukil ókkol accíl, tarár kessú boyan gorér, híbar zuban hóssa goríyoré Allar ekinar sáte, iín añára fúni sai. Assalamu alaikum.